Donc, bonsoir dans ce nouveau vidéo dans laquelle on va aborder notre leçon de mécanique, c'est les oscillations mécaniques. Alors, on va consacrer ce vidéo juste pour une introduction au mouvement des oscillations et la définition de quelques systèmes qu'on va étudier plus tard. Alors, c'est juste une introduction pour savoir les éléments de base du mouvement des oscillations mécaniques. Des systèmes mécaniques oscillants. Alors, on va définir quelques exemples. La définition. Alors, un système mécanique oscillant est un système animé d'un mouvement de va-et-vient autour de sa position d'équilibre. On dit qu'un système est un oscillant mécanique, un mouvement d'oscillation mécanique, si il est animé d'un mouvement d'aller et vient autour de sa position d'équilibre. On a ici les exemples qu'on va aborder plus tard. Alors, premièrement, on a le pendule élastique. Le pendule élastique, il est constitué d'un corps solide de masse M, ce solide-là, de masse M. 16 pendules à un ressort aspire non jointif. جسم معلق إلى نابض. Alors, comme vous le savez, c'est un oscillant mécanique, car normalement, si on le laisse à son état d'équilibre, par exemple, ce solide, son centre d'inertie est là, il est au repos. Alors, si on fait animer ce solide d'un mouvement, par exemple, dans ce sens, vers le bas, une distance, si on le laisse sans vitesse initiale, alors il va faire un mouvement d'aller et vient autour de sa position d'équilibre. C'est sa position d'équilibre. نقول هذه لا بوزيسيون ديكيليبر حيت الا خليناه غيرجع توجور كيبغي يرجع لذاك ليطا ديكيليبر. حنا الا جبدناه اون ديستونس جبدناه هنا خرجناها من الحاله ديال التوازن ديالو مثلا حتى لهنا غيبقى كيدير لنا ان موفمون دالي اي فيان autour de cette position d'équilibre. هذا le premier. Le deuxième, c'est le pendule simple. Un pendule simple, c'est un pendule constitué d'un solide de masse M et d'un fil inextensible de masse négligeable. غير واحد الجسم صغير معلق الى خيط. الخيط كنعتبروا ان الكتله ديالو مهمله. Sa position d'équilibre, alors bien sûr الى خليناه غادي يشد هاد البلاصه هادي. غادي يجي داك الجسم يبقى هكا. فيرتيكال. الجسم معلق لواحد البلاصه. bien sûr غادي يبقى في هاد البلاصه. alors حنا الى خرجناه على sa position d'équilibre avec un angle θ خرجته من الحاله ديال التوازن ديالو جبدته بحال هنا وطلقناه غادي يدير ان موفمون d'aller et vient autour de quoi autour de son centre de son position d'équilibre initiale اللي كان فيه في الاول راه يبقى كيمشي ويجي يمشي ويجي حول هاد la position d'équilibre. هذا aussi c'est un mouvement d'oscillation. Le troisième, ce qu'on appelle le pendule pesant. pendule pesant هو النواس الوازين. هذا النواس البسيط هذا النواس المرن. النواس الوازين pendule pesant. هنا ما كنعطيوش juste c'est presque le même cas du pendule simple mais هنا ما عندناش un fil et encore عندنا un corps بحال إلا عندنا مثلا une barre واحد لا barre معلقة من واحد النقطة. sa position d'équilibre c'est ici. إلا طلقناه لأن غيرجع ديما غياخد الحالة ديال العادي. الجسم إلا طلقناه كيمشي ديما vers le bas. إلا خرجناه من حالة التوازن ديالو بإنونغل تيتا حركته من الحالة ديال التوازن ديالو غيحاول يرجع للإيطا ديكيليبر. alors il va faire un mouvement d'aller. ما غاديش يرجع مرة واحدة يرجع ياخد الموقع ديال التوازن غيبقى كيدير واحد الحركة ديال الذهاب وإياب حول موضع التوازن. ça c'est un pendule pesant. et le pendule de torsion. le pendule de torsion هذا كنا شفناه في le tronc commun. هذا عندنا هنا un fil de torsion silk
يعني واحد السلك كنعلقوا له اون بار اون بار. الا دورنا هاد لا بار ما غاديش ندوروها فيرتيكالمون، غندوروها اوريزونتالمون. الا دورناه داك السلك كيردها لبلاصتها. الا دورنا مزيان وطلقنا على السلك غيرجع، غيحاول يرجع هاد لا بار لبلاصتها. لو غادي دير ان موفمون دالي اي فيان autour de sa position d'équilibre. La position d'équilibre c'est ça. الا خرجنا هاد لا بار مثلا نحاولوا نسموها هكا، الا دورناها اون انغل تيتا autour de son position d'équilibre, alors غادي دير un mouvement d'aller et vient autour de sa position d'équilibre jusqu'à qu'elle revient à sa position d'équilibre. alors هادو اربعه الحالات اللي غادي نشوفوهم حنا في الدرس المقبل. هذا سي جوست واحد التقديم باش نعرفوا شنو كنعنيو بلي زوسيلاسيون ميكانيك. دونك alors هاد لي موفمون دي زوسيلاسيون دي oscillatoires دي زوسيلاسيون ميكانيك عندهم دي كارactéristiques. Alors, un mouvement oscillatoire est caractérisé par, premièrement, une position d'équilibre stable. C'est la position à laquelle le système tend à y revenir lorsqu'on éloigne légèrement. Alors, là, le système à la position qui يحاول أنه يرجع دائما كيحاول أنه يرجع لي. عنده une période. La période, c'est le temps mis pour effectuer une oscillation. ماشي يدير واحد l'oscillation كاملة، مثلا غادي يكون في واحد النقطة معينة غيمشي وغيرجع لديك النقطة. هذا c'est la période propre. وعنده une amplitude. Amplitude, soit en xm ou la θm, c'est la valeur maximale positive que prend la grandeur et exprime le décalage ou l'inclinaison de l'oscillateur de sa position d'équilibre. شنو جوج ديال الحالات، يا اما كيكون باكس بحال كيما شفنا لو بوندول الاستيك لو ريسور، الوغ كنجبدوه فيغ لو با، هنا كنهضروا على اكس، سواء كنهضروا على تيتا. بالنسبه لي زوت بوندول سامبل بوندول بيزون اي بوندول دو تورسيون، الوغ هذوك الحاجه اللي كنبدلوها هي كندوروا بواحد الزاويه تيتا. الوغ سي تيتا ام. تيتا ام سي لا فالور ماكسيمال ديال تيتا اللي حزنا به داك لوسيلاتور على ليطا ديكيليبر ديالو. دونك مثلا الى خدينا بالنسبه للبوندول الاستيك اللي عنده اكس هو لو فاريابل، راه كيبدا كيكون في زيرو، كنطلعو حنا حتى الاكس ماكسيمال. لو الى طلقناه غادي يجي غيمشي حتى الموا اكس ماكس بلس اكس ماكس موا اكس ماكس، غيبقى كيدير واحد الحركه حول الزيرو، حول ليطا ديكيليبر. هذه هي ليطا ديكيليبر. الو كيمشي لهنا يرجع يمشي يرجع يمشي يرجع اكسيتيرا. en absence de frottement bien sûr. Alors je vois là l'amortissement. On a amortissement des oscillations mécaniques. Bien sûr, l'amortissement lorsqu'il y a des frottements. Il y a des frottements, il y a des الاحتكاك. Alors كنهضروا على وجود ديال l'amortissement. بحال كيما كنا شفنا في l'électricité RLC, l'amortissement ديال les oscillations à cause de la résistance. هنا l'amortissement des oscillations, c'est à cause du frottement. Alors, si on écarte, un exemple. Alors, si on écartons un pendule élastique, le ressort, de sa position d'équilibre, et on le lâche, en le lâchant, l'amplitude des oscillations diminue jusqu'à هنا جبدنا واحد الرسول. ناخذ مثلا تجربه بسيطه، نعلقوا واحد الرسول نديروا له واحد الجسم من التحت ونجبدوا ذاك الجسم للاسفل ونطلقوه. غادي يدير كالكوز اوسيلاسيون شويه بشويه شويه بشويه، ما غاديش يبقى دائم لي زوسيلاسيون جوسكا لانفيني. غادي يدير مثلا 4 5 ديال لي زوسيلاسيون، 4 5 ديال الذبذبات هكا حول موضع التوازن ديالو، ثم شويه بشويه شويه بشويه شويه بشويه غيوقف. الله هنا كنقولوا كو il y a un amortissement. C'est diminue jusqu'à ce qu'il s'annule. Alors on dit que le mouvement est amorti. Le phénomène d'amortissement est provoqué par les frottements. Il existe deux types de frottements. On a les frottements solides. Le frottement solide كنهضر على مثلا الاحتكاك ديال الجسم مع جسم صلب اخر. فهنا الا درنا الرسور الجسم كيتحرك فوق واحد المستوى افقي، لو الا جبدناه غيبقى كيدير احتكاك مع الجسم. alors هنا l'oscillateur est encore solide. Le frottement fluide qui se fait entre l'oscillateur et un corps fluide. مثلا الحركه ديالو كيدير احتكاك مع الهواء، احتكاك مثلا الا درنا الاحتكاك في الماء جبدنا داك الرسول في الماء لداخل ولا راه هنا كنقولوا سي سون دي frottements fluides. عندنا لي ريجيم d'amortissement هادو بحال داكشي اللي كنا شفناه في الالكتريسيتي.
On a un régime pseudo-périodique si l'amortissement est faible. L'amplitude des oscillations diminue progressivement jusqu'à ce qu'il s'annule. هذا كيما شفنا x غادي نجبدو مثلا داك x حتى لواحد x ماكسيمال ونطلقوه. الوغ ملي غادي يجي يتحرك ا كوز دي فروتمون شويه بشويه غادي يبقى كيفقد الحركه ديالو شويه بشويه ديك لامورتيسمون حتى كيوصل للزيرو. ولا هنا كيوصل صافي نوتر اوسيلاتور رجع ليطا ديكيليبر ستابل ديالو. عندنا لو ريجيم ابيريوديك هذا بسودو شبه دوري هذا لا دوري apériodique. Si le frottement est fort, les oscillations disparaissent et selon l'importance de l'amortissement on distingue trois régimes. On a trois régimes. On a le régime surcritique كيمشي دايرك في الحال هكا وكيوقف ما كيديرش اون اوسيلاسيون نهائيا. هنا كيرجع كريتيك كيرجع ديريكت للحاله ديال التوازن. هنا كيدير سو كريتيك كيدير اون بيت اوسيلاسيون على ليطا كيمشي من اكس ام كيدوز على ليطا ديكيليبر ديالو ما كيمشيش ديريكت كيوقفش كيدوز الجهه السالبه وكيمشي يرجع عاوتاني وكيوقف صافي. هذا عندنا 3. On a un régime sous-critique. L'oscillateur effectue une seule oscillation avant de s'arrêter. Le régime critique, l'oscillateur revient à sa position d'équilibre sans oscillation. Et le surcritique, l'oscillateur revient à sa position d'équilibre après un temps très long sans oscillation. كيرجع بشويه الحاله ديالو لان لي فروتمون سون تري فور الوغ كيرجع شويه بشويه حتى ياخذ الحاله ديال التوازن ديالو فقط ما كيديرش ما كيمشيش ويجي حول الموضوع ديال التوازن. الوغ هذا الشيء هذا هو الفيديو الاول سي جوست باش نعرفوا شويه على لي زوسيلاسيون ميكانيك الامثله اكسيتيرا. الوغ جو في vous poser un autre vidéo pour étudier chaque pendule séparément, pendule élastique, le pendule pigeon, le pendule simple et le pendule de torsion. Et à la prochaine vidéo, au revoir.